Puilano jotono hambai engkai ang nongni help nang tongkha kisa engkai ani je kok borok naithok TV nai tongnai rongno jotono no belai belai hambai paiphlaia je ano musuk jora norok ano kosugo kai tui phaimani bagui engkai ango lockdown no kisa misa haino blog rok khaitrengo engkai kisa haino mosatrengo engkai haino tuktak video rok khaitrengo engkai norok ano abono naithokjagui naima bagui no norok ano subscribe khaikena haima tongo engkai subscribe hingkha ani sara asto moto nungkha o 1 mas o engkai nongno ang obono help sano jokhon asuk jora sano naithok ani kok borok naithok TV no nai norok hamjagui ano hamjagui yan notangki rokno hamjagui blog rokno hamjagui norok subscribe khaikeba engkai tei 150 ni bagui yang tongkha o monetize khainani bagui 1000 subscribe nango engka ang monetize khaimeng tongkha tei 150 kwrwi ni bagui hingkha norok ano aswkno hamjagui tongkha tei 150 ni bagui norok ano monetize khainani sujog rwdi hingkha ani watch time khai 4000 kha 4000 ni si bisi kai tongkha ani video watch time naijak mankhা hingkha ang tabuk ani o channel o advertise rok phaina bagui monetize khaina bagui tei 150 moton subscribe nangkho hingkhe norok ano asuk se hamjagui saibai tei 150 ni bagui joto kok borok sai tongnai ani kok borok naithok TV no nai tongnai rok no ang jotono no ani hamjakmung paiphlaia to nongno riui kolpai abo bwkhabai je ano mwskai kari rok himani bagui o lockdown no hingkhe o lockdown no nongno ang tei kuno help sainia hingkha ang obono help sano please norok ani kok borok naithok TV no naidi hingkhe plus ani o blog ekta khaima rokno moni kothok ba cherai rok ni tisama rokno tuktak rokno naiui norok ano subscribe khaima bagui please hingkhe tei kisani bagui ano subscribe khaidi joto je ani kok borok naithok TV nai tongnai rok no ang abono sana muchungo hingkhe je Facebook o tongnai rok nongno ang obono ma saka mane kisani bagui jotono help khaidi ano aboni bagui ang oro ma saka Facebook o nukjagui ma saka